Bereit, probier weiter mit Drehen. Gut. Und Ton bitte. Ich habe mir einen Traum erfüllt. I've realized a dream, to finally make a feature film after 30 years of making documentaries. Making a documentary is like using an outboard motor and steering your boat yourself. A feature film is like an ocean steamer, a giant machine that reacts very slowly. It takes hours to get going and to change course. Stunden, bis anläuft und irgendein Richtungswechsel, das braucht alles Zeit. Könnt ihr noch eine haben, wo ihr ein bisschen länger oder ein bisschen länger wartet, bis du dann Grund sagst? Ja, weil er musste das noch erst anschauen. Ja. Ruhe bitte. Für mich war es verrückt. For me, it was crazy to see all these people working here with such incredible commitment, each in his particular field. They're all such professionals. I was almost like a beginner, a feature film novice. I learned a lot in those 28 days. 28 Tage. Ja, dann sagen Sie oben, sag mal, und setzt sich ab und dann sagen Sie Ja, genau. Schau weiter mit Drehen. Damit ist es so, und Ton. Ich habe unglaublich gute Schauspieler gehabt. I had incredibly good actors. And I think that, for probably the first time in ages in Switzerland, this will be a film that is very moving and touching, with a lot of funny bits. It makes people laugh. You laugh with the actors, especially with the female lead, Sabina Timoteo, but also with the male lead, Roland Wiesnecker. They have great parts in this film. I'm convinced of that. Einen großartigen Part in diesem Film, da bin ich absolut sicher. And I'm looking forward to the finished film, when I've really finished it and it goes on release. And hopefully people will come to see it. Auf dieser allgemeinen Aufregung machen wir geordnet weiter. Ich habe vom Weg 105C. Ich würde sagen, jetzt das erste Mal über den Camper aufräumen, das geht etwa 40 Stunden. Bis wir... Voilà. Und so. Ja. Und bitte! So the film is nearly finished. We're now here in Broncos Land, a hideaway of the Bernese Rockers motorbike gang. We've filmed here for 2 days. It was great to shoot with these people. There are still 2 major scenes to do next Saturday, and then it's finished. Then I'll disappear into the editing room for 3 months and try to make a film that people will come to see. Der auch Zuschauer ins Kino bringt. Also, Thomas last shot. Ja,